Umekhaya ngitsho sikhuluma utatelo ngapha ngihlukunyezwa zizinto ezingasirehe abazenzako ngikhaya ngithi ngiyakhalima bangigwadele la ngelinye uyakhona naye ahlala amalanga amabili amathathu angangikhulumisa ngakwami so-ke leyo ihlukumezo ungakwakho and sona ngithoma ngikhalimako kuvele ukuthi ya ngihlomurehanokho ngiyakuphekela ngenza konke ngathatha unini wazengamphekela ayisimagama angawatshela mina so nanzi into ezingilimazayo amulwana ngendlini othi uhloniphe khano ngiphekelwe ngiphekela alright ngoma ngakuchiyi ngekhoto andena angithi ukhona ugogo uza kuphekela ugogo uzangiphekela naye akuhambe ukuphekela indoda yakhe akuphekela indoda yakhe ofa ukupheka emkhukhwini lahlala khona ngoba enye nenye imdibhodle ngehaheni layo enye nenye ngikhuluma ngehaheni lenye khona lalo ngikhuluma nesilokazi esikayi-5 ngathi gogo la inkundla embili awubamkhulu basiyela zazihlale ngesibani enye mdiphu iphono enye mdiphu ndifahla isibani emdifahla isibani exactly okay yazi akhe ngitsho sona njengoba ngizwile angalizwa ihlangothi lakadade ngabe akho utsho mhlambe ihlangothini lakho ukuthi kuba yini umkhulu akhuluma amagama njengalawo ezubuhlungu agcina abize thina akhe ngizwe ngehlangothini lakho sisi mina ngiza ngapha ngakona awa mina ngifuna ukuyibeka baba abangifuna ukuyikhuluma kakhulu indaba le ayithomi la yeah ayithomi la ubaba ikhona khona kade ikhona indaba le ubaba ngubaba ngendlela ene siyazi ukuthi ubaba ngubaba ungizwe kuhle sengizoyicunda phakathi izolo sekwaba kuthoma umntwana lo kwakhulunywa ngendaba zentiye bakubona kukhulunywa ngendaba zentiye umntwana lo kungikohola mhlambe akhulume achike kubaba ubaba amphendule ezeke imathi ya ubamkhulu uza kukhombisa manje la uthi uyamkhalima afuna ukuza phezulu kwakho ngepama manje mina khosa ngenze ngihlale phasi ene na uthi uyakhuluma ubaba eze phezulu kwami nakeza phezulu kwami ene nje uthi basho ngikhipha igama lokuthi ngizambethe ukuze ngithi mina sengizozibethela kwanje ngilikhipile vele ngathi sengizozibethela ukuze ngitsho njalo ubaba ungibethe ngesibhuku izolo nginganikhombisana nje la ngibethe khona nakho uvuvukile kuhlasa wangibetha wathi bona ngibethe kajama wangibetha ngathi khange ngibethe ngathi nje sengizozibethela baba vele ngithwile ngathi sengizozibethela ngoba ngiyathi ubaba uyayenza la wenze ubaba aloku akufikisele hayi izinto hlala ngemzini nami azi ubaba ekuseni uvuka umlothise ungizwe kuhle uvuka umlothise uthi mahlanga ubaba thola thi kosangithini mina kosangithini ngoba mina ngimntwana vele zizongidla zo nakazi umntwana vele adliwa maqala zizongidla vele kosangithini mina ayizolo ngimlothisile njengoba sitsho nje izolo ngimlothisile wathula nje kusenibhalelwe ukumlothisa ngoba izolo kangangithokozela bekosa ngithini acabanga ukuthi ubaba isizathu sokuthi agcine anithulela kungenxa ukuthi mhlawumbe usabokukhuluma ukuthi udiniwe mhlawumbe ucabanga ukuthi bekumele ekutheni nibe ngalesi sikhathi ningemzineni ngenye into mhlawumbe beyangakhona ukuthi ayiveze nakhe ngibuze ukuthi isizathu sokuthi nibe la ekhaya ngalesi simo enikiso isizathu yini ukuthi mhlawumbe ngoba ubaba uthi uyahlukumezeka ene nibadala ngapha ekhaya cala musi baba umuntu ukuthi aphutshelwe ukuthi aye ngemzini nakho iye ngendra mara ukuthi ngiphutshelwe ukuthi ngibe lapho nakade ngingakhona ukuthi ngibe lapho isizathu esijala ngikholwa ukuthi isikhona ene mina njengamnje nabe ngizozifunela yami indawo ngiyozihlalele ngingahluphani baba kungakwakhe ngapha ngingahluphani baba ngibethwa ukuthi angibereki mina ngiholele umntwana oyi-1 so ngiyothenga ngani umkhukhu ngenze ngani amasenka ngizenzele ngani okay ene ukuze sihlale sikhamba senzeni nangaphandle uyajabula ubethwa moya ngoba lo la ejardeni uza kuzona ahle ezinomntwana lo owathi sithwala lo ya
banemlomo emkhulu manana buke sona kuyakhulunywa kwenziwa uyadlula sikhathi leso uthwela amanzi yokupheka kusangithini wena ufuna ukuthi uthini ngizokuthini akungakakhulumi nawo ubiziwe wena igama lakho athi umlomo omkhulu mara ngithi uyafixa no manje nawafiksela wona ungena phela phela la ngakwakho baba ngiredo ukukhuluma noma yena ifuna angali Yeah. angali ngiyavuma and wena ithi ngikutshela something wena uyaleke bheka wena angithi wena ona sakho nje kosunqene ngaphasi kobabakho wena kumele ukuthi uncenge wena awuzi ukuthi batsho ubaba wenzani solange unganayo yakho uyancenga la wena ubaba kuthini uthini awuna-right okutshela ubaba ukuthi uzambetha wena awunayo right enjalo mina bekosangimlisa umuntu uthule ya angithi wona next kube na-something yakho uza kuphuma ngithi uye lapho yakhona kwakho awukwazi ukudelela ubaba lo ngemzini akhe la kubhodla ubaba lwayi-one nanoma engathini or anganibiza as-next nakube lokhu kuyakudina phuma wena angithi wena awukhonani nenrozi nezenzo zakhe mina vele lalela angithi awukhonani nobaba mawukhonani nobaba wena phuma ngizophuma mina urehe khulu nawunjalo mara ukuthi baba nanoma akhuluma or yena ufikisela lokhu afikisela wena ubona ngathi ufikisela wena kanikomo eke noma ufikisela khwaba ngimphenduli-ke mina ngiyazithulela nethi ingihlulana seyifika phezu kwami noma engafika phezu kwakho nawungakhonani nomzali akhona yaphuma oba manje ubaba mntu azoncenga wena ungendlela efuna ngakhona ubaba ubaba kungarabhela ngithi ancenge mina ubaba ngekhe angincenga mina ngithi anginanexilakebeka ngukwakhe la vele and ambona ukubekezelela musakanandaba nawe akazange akucotshe ukubekezelela uzitshela ukuthi uza kuphuma ngendlela e-right njengabanye abantwana ngithi mara wena manje no sungaphezu kwamandla akhe wena ananye ibhodla ngehaheni layo babakho bhodleti are you wrong wrong ayona is totally unacceptable wrong awukwazi ukuthi batsho wakho nakhuluma kwana ukuthi ukhuluma nami wenzani no wrong naku uyatshisa-kalela wena ukhona ukuhlala wena phuma wena okay okay sizwe ihlangothi lakho-ke nje siza ngapha ngakuwe mama Alright, mina ngiba ukuthoma endabeni le yokubuya ekhaya ukwenza khona ngendrile ne ukuya kwami ekhaya ngibuye last year and ukuya kwami ekhaya ngamtshela ubaba ukuthi ngibuyela ini ngamchazela ngathi usibanyoni uthome ngongibetha ngepama ngathi angisalandela indaba epama wangihamba so ngamtshela ngathi mina ngibuyele kwasibanyoni ungakayikhuluma nabantu bakasibanyoni ubaba zange akwenze lokho till today ukogolo yambuza wathi ngimtsheleni wathi next kwaba yireason yokuthi mina ngihlala ekhaya ngathi ungakabuyeli kwasibanyoni angibuyeli ngoba ungakakhulumi nabantu basibanyoni angibuyeli ngoba kaningi bahlala basitshela ukuthi umuntu nakakubetha uloku akubetha uthula ekugcineni uzokubulala umuntu loyo yabona so kwaba isizathu sami ukuthi mina ngibuye ngihlala ekhaya and then bese-ke endabeni yamasenke le ubaba akhuluma ngayo ukuthi mina ngiba ngamasenke umntwanami lo ugulile esikolweni and then wathi nakagula-ke esikolweni ngeza kuye benginganamali vele and bengazi ukuthi yena ukuyokukalisa vele benginganamali and ubabakhe ngifonile ubabakho wathi ifoni yami imotshekile angengikhona ukukusendela imali yabo and ngila ngikhona kudomkhulu ngiberegela la vele ngikude nentolo ngeza kubaba ngathi baba uma izobathi esikolweni akasi-right bathi ngizomthatha so and angazi ngikwenza njani ngoba nginamali awa ubaba azange atsho next zange ngiphendule zange atsho next okay ngazithulela nami khona mhlokho ngelo bomcolisi bangena namasenke la kwaba kulanga imbuza khona ukuthi mara kungathenga amasenke umntwana angasi-right esikolweni so baleni ukuthi ngingela imali ngikhambe ngiyomthatha esikolweni yabona ngamtshela ngathi mina abantwana uyabakhethulula thana bekungulo mkhulu lo ngabe uyikhiphile imali lo mkhulu lo ubaba nanoma kuyini uyenza mara lo mncane lo akenzi vele yabona akenzi for lo mncane lo and so ubaba mina vele la ekhaya ngimntwana angibandlululako vele and ngamtshela nalast nangizokwenda ngathi baba ukuthi ufuna ukuthi ngende ngoba like ukhululekile ufuna ukuthi ngisuke emehlweni akho mina angimazi umeyikenti kababa abomcolisi nosangibabiza mesiyeni usesami lo mkhulu akhuluma ngayo lo umbiza meyikenti awa ngikhuluma into ngisho bathe ngibhodle ngiyabhodla ngisho ukuthi mesiyeni